Prezidente Repúblika vizita ró kruzeiru Doulos Hope no halo abertura Feira Livru iha ró laran. Prezidente Repúblika José Ramos Horta akompaña husi Vise-Primeiru-Ministru Francisco Kalbuadi Lay, sesta ne'e halo vizita ba ró kruzeiru ho naran Doulos Hope ne'ebé to'o Timor-Leste kinta ne'e. Iha biban ne'e Ramos Horta mós halo abertura ba Feira Livru ne'ebé hala'o iha ró laran, no feira ne'e sei hala'o durante semana rua nia laran, hafoin fila fali ba nasaun seluk. Prezidente Repúblika José Ramos Horta hatete prezensa ró kruzeiru Doulos Hope ne'e di'ak ba timoroan sira tanba realiza mós Feira Livru nian hodi motiva sidadaun sira atu lee no aprende. Di'ak tebetebes, ha'u espera sira mai dala ida tan. Di'ak tebetebes tanba hanesan biblioteka ida. I ha'u espera ke labarik-oan sira husi eskola sira bá vizita. Iha mós livrus ba ema adultu, ne'e, livrus oioin, mas iha liuliu iha inglés. Se, ne'e mós di'ak, mas ha'u espera ke eskola sira, mãe sira, lori labarik sira mai pasiar iha ró ahi ne'e. Ha'u konvida sira para fila mai iha agostu, kuandu prezidénsia hamutuk ho governu simu Nobel laureate iha siénsia, teknolojia lubuk ida, besik 30 kedas konfirma ona atu mai. Impaktu imediatu, hanesan ema kontente, haree, maibé impaktu ba oin, difisil liu, tanba ne'e, ó tenke halo beibeik, halo beibeik para povu manán be kultura be leitura ne'e. Maibé se ema hakarak lee mós, difisil atu lee tanba la iha publikasaun barak. Labarik sira la iha livru para lee. So, klaru, i eskola fahe livru balu, mas la sufisiente. Estudante universitáriu sira araska atu estuda tanba livru akadémiku mós la iha. Feira Livru ne'e loke ba públiku husi segunda to'o sábadu, atu bele vizita hodi lee no sosa livru ne'ebé sira presiza. Ró kruzeiru Doulos Hope tula pasajeiru voluntáriu 100 resin husi país 35 mai Timor-Leste hodi esplora paizajen Timor nian. Ekipa kobertura GMN.